Tóile age ki goríbo? Lamba thaim, 20 bosór, 30 bosór, 40 bosór, 50 bosór risarc gorí, word, hár ekkúa word, hon elakar mazé word íbaré hondila estemal gorér, Busidongor uor mikká hondila estemal gorér, Busidong hárir mazór elakat hondila estemal gorér, lamar mikká hondila estemal gorér, Mondur uor mikká hondila estemal gorér word íba, mazé hondila estemal gorér, Mondur lamar mikká hondila estemal gorér, ín beggúnoré mani kúsaitte, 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 enti uggúa ki nelaibó, uggúa hotáre age uggúa daijjó goríbo. Ibá language en hoiyóre. Zehón language hoiyóre zehón komiti íbaye zehón fas goríbo, yar baade writing form, writing formor uore ki goríbo? Abar risarc goríbo. Ibáre hon formor uore, hon formor uore ki goijjum? Language ibáre save goijjum. Ebar nizottún uggúa alada form zodi bana foredde óito gile, komiti íbaye abar risarc goríbo lamba thaim, 20 bosór, 30 bosór, 40 bosór. Language ín eto asan zinis no. Uggúa language boniyaite yó hoyek cót bosór, hoyek házar bosór, hoyek cót bosór lage. Uggúa language mori zaite yó hoyek cót bosór lage. Language mori zagói, beca beci language mori giyói. Dead language beci asé duniyair mazé. Latin language húde, ze Latin letter loiyóre fura duniyair mazé beci issá mani language lekér, húde language íba mora, Latin language mora. Sanskrit, Sanskritottú hodún báca niyóille. Sanskritottú Hindi, Bangla, Tamil, Kannad, tarfore Kerala, Malayalam, hoto dhoilla báca niyóille, húde Sanskrit íba ki? Dead language. Sanskrit loiyóre honókiya hotá nohó. Endilla communication nogoré. Pali, Pali íba Bouddhor zobanar mazé Pali íba elakar mazé hoitó de hotá. Pali íba Buddhistor kitabot ói giyé goi, communicationor mazé elakar mazé nai. Íba yó dead language. Etálla language uggúa mori yó zagói, language uggúa toiyar ó. Ebar ítara zará languageor expert, ítara abar lamba research goríbo. Añárar ze language banaiyí, language zibáre niki añára degree diyí, language íba hon formor uore, hon fonor uore mani save goijjum. Writing language ki óibo? Talking language to mani toiyar óiye, 10-20 bosór, 30 bosór research goríyore committee baiye degree di toiyar goijjé. Yar baade ítara ki alok uggúa letter banaibó, letter banaile languageor ze style asé, style íba loiyóre letter honnúa loiyóre haçer, honnúattún thani aníbo, náki ze honó uggúa letter rakí dibó. Urdu wala, Farsi wala, Arobi letter rakí diyé. Eçé ítarar hotá loiyóre mile fán duwá uggúa hórof barái diyé, ra, tha, dha bazai diyé. Arobir mazé ra, tha, dha iín nái. Ítara duwá uggúa barái diyé. Kintu main letter alphabet ki? Arobi. Zeilla niki Yurofor, Amerikar dec beggíne, Malaysia, Indonesia, Brunei, Latin letter raikké. Urdu edde Farsi wala Arobi letter raikké. Ki endilla letter Arobittún ók, Latinottún ók, Sanskrítottún ók, nizor hotá loiyóre letter loi mile fán, ki aníyore duwá uggúa hórof barái fare ya homai fare, ki endilla rakíbo, náki alok uggúa toiyar goríbo? Alok toiyar goillé hon languageottún bodoliyóre aní añárar hotá loiyóre mile de endilla gorí giya goríbo. En goríyore abar ítara ki goríbo? Committee baiye abar lamba research gorí abar writing form íba writing language íba thai goríbo. Yar baade íba international languageor zere niki morkos asé, headquarter asé, committee zehón beggúnor sign fori zaibói goi, tarfore éçe foóñsai dibou. International languageor zará headquarter asé, tará zehón okay dóibo, tar baade folana decor, folana koum íbar language, íba talking language, íba writing language. Ítarar hotá óilde íba, ítarar writing óilde endilla. Ín ek din dui dinor ham néki? Tuáñrar language hoçé? Tuáñrar language banaiyé hone, boinné keéngorí? History asé. Ene manúic uggúaye ene engorí musoriyóre diyé, íba writing form ói giyói néki? Writing form to language uddá no, language de hotá. Tuáñrar hotár mazé Bangla hotá miyaiyé, Arobi hotá miyaiyé, Urdu hotá miyaiyé, Borma hotá miyaiyé, Mok hotá miyaiyé. Original hotá uddá no. Nation etó asán ziníc no, añára fél óidde barbar kiyólla? Ó bouwe kurá duñraiyé de, kurá duñraiyé de dinbór. Kurá sóo de, kuñrí kurá de, kurá sóo duñraiyóre uñjár tole golai no fare de. Dinbór duñrai, óriye, 1 minitor mazé gorí diyé ham yían kúñt diyóre. Añára bouwor ham ín gorí de tolla. Añára ziníc ekkánor hákikot no zani. Koum, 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 koum. Kiyó yián gorér, kiyó yián gorér, kiyó yián gorér, no duñredde honó zaga nái. Kamiyabi honómikká nái. Bidecór mazé yó ferecani. Húde añára e hálotor mazé yó ferecani ta. Añár nizor hotá hoó, añí ebbe e hálotor mazé de, e hotá hoóidde hálotor mazé de ferecani ta. Decór bútore asé dunó ferecanit, decór baáre asé dunó ferecanit. The open language, even if the group does not have a country of its own. Language mani writing form no, gom gorí hotá monot raikkó yián. Bolke hotá hoónor style. Tóile zarár alok history asé, tamaing asé, alok tradition culture asé, rur adde ki asé, yengcemu asé, ar zarár hás gorí, hás gorí language asé alok, hotá asé alok, hotá, hotá hoónor style, hotá, Mok hotá, Borma hotá alok, alok deikkó né? Moge Borma, otoso hálake hotá uggúa. Mok hotá de Borma hotá uggúa. Ítara koum uggúa. Lekin zehón koum forok goróinnaye, forok goijjé, hotá alok gorí félaiye. Lekónor mazé dhoilla. Moke de Bormar leká dhoilla, hotá hoónor style ki de, forok de. Hotá hoónor style loiyóre buzá za de, ibá Mok, ibá Borma. Lekíte kintu spelling e dhoilla. Mrai, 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 Borma hotár mazé mani zendilla spelling, Mok hotár mazé yó de Mrair spelling e dhoilla, lekónor style. Lekin Moge hoó de Mrai, Bormaye hoó de Miyai. Miyai, zodi honikka Miyai hoilé asanir sáñte sini fare ibá Borma, Borma koum. Honikka zodi Mrai zodi hoilé asanir sáñte sini fare ibá ki? Mok koum. Tara language alok gorí félaiye, writing form zendilla óibo goi. Hoó de alok ki táke? Language táke, aksar issá hás gorí language. Zodi ítara nizor zodi decó, zodi dec no tákileyo, íbare ki gorí zaibo? Zarár alok ín asé, ítarare ki dóra zaibo? Koum dóra zaibo. Tóile uggúa koum óiye de zarár alok hókumot, zeto dhoilla ekkán decór mazé zeto dhoilla manúic asé, ínore uggúa hókumote hókumot gorér, yián decóitta hísabe koum. Ar uggúa koum asé de, dec zodi no táke, dec tákile to asé, thík asé, dec no tákileyo zendilla añára dóro, dec no tákileyo zarár alok history asé, alok tradition asé, alok culture asé, hás gorí alok language asé. Añárattu language aijjó bana baki táigiyói. Rohingya language ói tuli diyé. Rohingya language ki? Leká Rohingya language no. Añárare ene Bangali Bangali goré Mok Bormaye. Añára hotá hoónor mazé yián sabut gorí di. Añárar alok uggúa language gorá no foitto né? Añárar en uggúa language gorá foitto, zibá Bangla hotá loiyóre no mile, zibá Mok hotá loiyó no mile. Mazottu uggúa alok hotá niyala foitto añárattún. Aró musibot ki ói zagói? Ekkána gorí musibot óile manúic ekule zehón farái ai zagói, hotá zibá túra-mura boniyoré uiththíl íba abbar eçé mis ói zagói. Zehón 2 bosór eçé refugee táki zehón manúic abbar za, e thaimor mazé 50 percent ottún aró bicí Bangla hotá goli zagói hotár mazé. Uitará Bangali hoiyóre aró dhoóñr gorí ouke mare. Te buijjó né? All about what is nation? Nation, nation mani ki? Yíanor mani complete definition. A nation, a group of people united by a set of shared characteristic such as language, history, ethnicity, culture, and geography. Or geography. N O asé, O asé. As a result, a nation is the collective identity of a group of people as defined by those characteristics. Hoóde nation mani hodún zoma ói táikke de manúic. Nation or mani ya complete total definition or hotá hoói diya. Nation mani hodún zoma ói táikke de, endilla hoduggún manúic ekkán elakat. Zará biyaggúnor ek dhoilla language, ek dhoilla hotá, lingua, zir tongue, lesan, zir, zuban, zir. Yáni, zarár ek dhoilla history asé, ek dhoilla hotá asé, ek dhoilla ethnicity asé. Rakhain hoite Rakhain alada uggúa nosol. Honó nosol loi no mile ítara. Boma hoite Boma uggúa alada nosol. Kachin hoite Kachin uggúa alada nosol. Ítarar alada rura, alada yenchemu, culture, ethnicity and geography. Ekkán elaka, geography. Aññí tuáñráre Bormár hotá, Mog Bormár hotá, Mog Musolmanor hotá ki gorí de, demagor mazé didde. Iín leikké de Yurop Amerikár mazé boi boiyóre. Iín fura duniyailla leikké de. Yar agottú hoiyé de dec zodi no táke, language, culture, falana dasana iín táile ki óibo, uggúa nation dóra zaibo. Eçé total information diyé de eçé mazé ki analysis goijjé de eçé elaka. Ekkán elaka tákile elaka yíanoré uggúa ki, yíanor manúicoré yó ki gorá de, mone goró Arkan, Arkani. Arkan hísafe íba uggúa koum ói giyé goi, nation ói giyé goi. Rakhain piye, Rakhain. Bangladec, Bangali, Sitagang, Sitenga, Sitenga uggúa alok koum ói giyé goi. E hotá yían hoódde. Mul hotá óilde, uggúa nation mani hoduggún ek zagat zoma ói bosobas gorédde manúic zarár mutamuti same identity. Zarár mutamuti same identity, same sinno. Same sinno, same mani ek dhoilla sinno. Ekkán elakar mazé tákedde manúic, manúicor beggúnor sinno ek dhoilla. Bangali hoile Bangali, Rakhain hoile Rakhain, Rohingya hoile Rohingya. Beggúnor ek dhoilla hotá, ek dhoilla hoór-suor, ek dhoilla solafira, ek dhoilla hána finar style. Eén hoódde. A nation is more overtly political than an ethnic group. It's been called a fully organized or structured ethnic group. Some nations are associated with ethnic groupings, while others are associated with a social and political constitution. A nation can alternatively be defined as a cultural, political community that has realized its autonomy, unity and specific interest. Yíano kéyal gora foribó, belomi manúicoré salak maincé estemal beci goré. 2017 mazé zehón Bormár mazé musibot solér, en thaimor mazé Bangladecór mazé zehón bodhar bon gorí diyé, rifuzi aitó noder, Turkiye zaiyóre Bangladecór hókumotoré rikuwes gorí manúic únoré ki goijjé? Bangladecór mazé rifuzi aibólla ezazot diyé. Bangladecór hókumote Turkir rikuwes kobul goríyore. Turkiye zimma loiyé, ítarar hána fina, táka tuka beggín zimma aññí loiyum hoói loiyé toó. Zeddúr modot gorá foijjé Turkiye yáttun beci goijjé modot aró, Turkir ehsáni beci. En thaimor mazé yar agottú óile 2014 mazé Folostinor mazé ei Hamasor mamela Israile beca beci maijjé. Ei thaim ibá edde ibá dunuware milai zulaiyóre Turkir mazé ek lekcaror mazé Tayyip Erdogane ekkán hotá hoil. Hoóde honó uggúa koum nizor fiucarolla zodi plan zodi nogoré, plan zodi nobana, koum ibáre in target sára, plan sára koum ói giyé goi toó, hoóde koum ibáre ar uggúa koume plan banaiyóre estemal goré. A nation who doesn't make, a nation who do not, doesn't hoilé hoó, do not hoilé hoó, nation manúic beci hísafe do not hoi faribá. Ar nation zodi uggúa óile doesn't hoó. A nation who do not make plan for future, another nation make plan and use them. Uggúa koume nizor mustakbalolla zodi, fiucarolla zodi plan nobanailé, plan nogoillé, ar uggúa salak koum zibá asé, íbaye plan goríyore koum únore mustakbalot zaiyóre ki goré? Estemal goré. Tuáñre zodi honikka estemal goijjé, tuáñr háin nái ar. Tuñí gúri gúri musibotor mazé foribá, buzíyo nofaribá. Ze tuáñre estemal goríbo, íte ítar faidalla goríbo de, ítar rahám nogoríbo. Zetún ítar faida hásil goijjé, faida faibo, étun tuáñre estemal goríbo, zetún faida nofa, yar bade hoçé félai dibo, hosorar mazé félai dibo. Chinese zinícor ekkán hotá asé de, use and throw, estemal goró, yar bade hosorat félai do. Añára toó nation nation, koum koum gorír. Aññí toó zeddúr dekír, añárar koumor ze añára niki style daháir, ze design daháir, ín toó academically golot. Academically zodi golot zodi ódde óito gile, academically mani óilde elmi touror uore. Elomor mamalar mazé zaiyóre ze añára koumor definition dir yían golot. Leká ekkán daháiyore mani koum, ibá añárar language yían ebbar completely golot. Language mani de hotá, leká to no. Indonesia, Malaysia ola, Brunei ola Latin lekár, English lekér de letter ibá loi lekér, ítarar hotá alok no né? Ítarar hotá to hone ar English hotá no. Tóile honó añáráre ar zone estemal goré ni? Añáráre ar zone estemal gorér ni honó? Añáráre zodi ar zone estemal goríle ar zonor faidalla gorér. Añárar honó faida nái eçé. Añára zodi túra mura faida dekí fán laileyó, ín faida no. Kiyá? Zibáye estemal gorér, íbaye zedin faida no faibo, édin añáráre hoçé félai dibo? Gumamat félai dibo, hosorat félai, dustbinot félai dibo, hosorat félai dibo. Édin añára the end ói zaibogói. The end to already ói giyói. Ze manúicor nizor decóttun, decóitta ziyán asé yían haçi giyé goi, citizenship haçi giyé goi, íba already the end ói giyé goi. Sámmottú mani zane moriyóre fúrai zon goi, eddur asé de the end arekkán asé de yían. Zun doriya hálot, faárot zin, doriyat mazé sagorot morer, unor the end, second nan ói giyói. Añára zun basi así uniriya, unoró Moronnán baki asé de. A nation, hóde ebaré soya. Uggúa koum beci waze touror uore, mani kullum kula touror uore. Nosoli group ottún aró political group o. Uggúa koum hoite, uggúa nation hoite beci sá politically nation dóra za. Politically nation óile decóitta zibá asé, ek hókumote hókumot gorér, Burmese, Bangali, Indian, Saudi, American, íba óilde politically nation. Zibá Mog, Kachin, Kaya, Chakma, Murung, íba óilde nosoli nation. Hóde e modern zobana íbar dóron aiya. Modern zobana íbar mazé nosoli koumottún aró, handani koumottún aró, political koum zibá asé íba dhoóñr, íba beci buza. Political koum zibá asé, decóitta hísafe íbaré beci mana za, mani luwa za. Hóde koumor arekkán definition óiye de ki, koumor uggúa koum, uggúa nation hoite, híyanor mani duiyán torika. Ekkán óiye de uggúa furafuri munozzom group. Group mani hoduggún manúic ek zagar mazé zoma óile íbaré hóde group. Zoma óile ók, zoma no óile ók, mani ek hotár bútore táile, ek zagat zoma ói táile táok, dure dure tákile yó ek hotár bútore táile íba group. Hóde uggúa munozzom group, systematically organized uggúa ki group. Íba uggúa koum. Íba politically hotá hoódde. Ar uggúa óiye de ethnical nosoli group, ethnical group, structured ethnic group, nosoli uggúa dháñca, uggúa koumi, uggúa system, zendilla Mog, Borma, Kachin, Kaya, endilla uggúa koumi system, yá uggúa koum, yá uggúa nation. Nation dui dhoilla de yían buzádde. Ere bútore zibá niki politically organized zibá asé, íbaré ki gorá za? Dhoóñr dóra za. Uibáttun aró. Uibá óiye de elaka elaka, nosol nosol, hás hás, gura gura koum. Fura dec milai óiye de ek koum, koum íba dhoóñr. Politically zibá asé íba. Añára hoçé goillí? Mog loiyóre, añára loiyóre hámica compare goríyo. Añára ki politically nation or mazé goillí, náki ethnically nation or mazé goillí? Añárar nosol, nosoli koumor mazé goillí, náki siyasi koumor mazé goillí? Siyasi koum to añáráre hárej gorí diyé Bormaye, Moge Bormaye. Cúde háliga Borma no, main cóitan óiye de Mog. Mog Bormaye mili zibá dhoóñr nation zibá asé, decóitta nation, ek hókumotor matá hátot táke de koum hísafe añáráre íbattú ki gorí diyé, hárej gorí diyé, niyalai diyé. Baki añárattún nizottún toiyar gorá foredde ki? Ethnical grouping. Ethnical zibá niki identity asé, íba toiyar gorá foredde añárattún nizottún nizore. Añára nizottún nizore to yíano toiyar gorí no fari. Nizor gano toiyar gorí no fari, hókumotor ganottúno ki ói giyé goi, hókumote marum gorí diyé. Mogottún hókumotor yíano asé, nizor gano asé. Hókumotor yían zeén óibo ók, nizor gán beci strong ítarar. Ítarar Rakhine ethnicity ziyán asé, yían beci strong. Hattá ke Bormattún aró strong beci yían. Ítarar Rakhine ze ethnicity ziyán asé yían beci strong, etolla ítara engori tíyai zaigói faijje de. Ítara duwa battle zitte, ek Musolman loi zitte, arek Bormar loiyóre zitte. Ine to gura hotá no. Ítarar foundation beci strong etolla. Ítara yían nize nize strong banaiyé, ítarar leader ókkole, ítarar elomdar ókkole, ítarar fiyañci ókkole, ítarar nangiri tama ókkole. Am manúic zun niki asé, am manúic, Am manúic zará asé, ítara dhoóñr gune ziyán hoó yían manon, ítarar ham. Am maincór hosúri nái. Musibot ailé yó am maincór, sádharon pablikor, am maincór honó giya nái, hosúri nái. Cúk failé yó ítarar eddúr tarif no. Kiyá? Ítara dhoóñr gune feyañcí ókkol, elómdar ókkole ziyán hoó yían manon, ítarar ham. Zará normal pablik asé ítarar. Tóile aidiyoloji ín don, koumoré strong goron, ethnicity buzon, koumiyot buzon, nationality buzon, ín har ham? Zará naingiré gorér ítarar ham, zará feyañcí asé ítarar ham. Zará elómdar, zará siyasi ítarar ham. Hóde tóile kessú koum nosli group óil, nosli group ólloi baindá, ar kessú koum social de political constitution loi baindá. Social ar political constitution. Constitution óiye de ain kanun. Ain kanun. Ain kanunor kitab zibá asé, íba óilde constitutional book. Íbar nam óiye de constitution. Hoddúrgún koum asé de, ei nosol edde, hándan mandan, ei nosol ín loiyóre sek goijjá, baindá mani sak goijjá. Ar hoddúrgún, ar dhoilla koum óiye de, zibá niki political ki loiyóre giya goijjá. Political constitution, political ain kanun loiyóre sek goijjá. Political ain kanun loiyóre sek goijjá, íba mazé ekkána gorí definition asé. Honó decór mazé socialism soler, zeéndilla niki Russia, China, socialism soler, communism soler. Honó decór mazé democracy soler, Europe, Americat beci asé democracy. Eçé abar mazé mazé socialist communist ó asé. Zeéndilla edinna Venezuela president dóri loi giyói, Cuba, Americar mazé ín communist dec. Europe mazé endilla hokkán asé communist dec. Tóile ar hoddúrgín decór mazé dictator asé, zibá militaryr boro, hókumot goré, zobordosti, bilkúa. Ínor honó kanun nái, socialist ó no, democracy no, kessú no, communist ó no. Mane mone zeén hoó eén hókumot goré, zeéndilla niki Borma, age Irakor mazé Saddam Hussein accíl. Ar hoddúrgún asé de kingdom, baccái. Hóde endilla political constitution loiyóre uggúa ki bone? Koum bone. Zará ze constitution, ze ain kanun follow goré, follow goróinnar uggúa alada ki ói zagói? Nation ói zagói. Yá uggúa zinis. Hóde uggúa koumor mutabadel touror uore uggúa cultural political community hoiyóre boyan gorá za. Zará sinné buijjé nizor húdmuktari, ittehad o hás faida. Mani ódode hoi aiccí de hotá ín. Political community, cultural community, mani koumor mutabadel. Cultural political uggúa community mani koum. Koum mani cultural political community. Koum mani cultural political community, community mani cultural political koum. Hóde ítara nizoré nize ki sine, nizor ekkán húdmuktari, saitto sason, self sufficient, ekkán unity, ittehad, ar ekkán óilde specific interest, nizor ekkán alok ekkán hás faida. Uggúa zodi alok zodi koum óile, ítarar alok ekkán faida táke, alok ekkán unity, ittehad táke, alok ekkán azadi táke. Autonomy mani óilde azadi, húdmuktari mani nizor ekkán azadi, self sufficient mani nizor ekkán azadi. Tóile ebar koum ki zinis, nation hóde íba ki zinis, koum hóde íba ki zinis, añára hoddúror mazé así, Mok hoddúror mazé asé. Añárattú hámica compare Prank gorá foribó de ki loi? Mok loi. Ítara kamiyab kiyólla óiye, añára fel kiyólla óiyi? Zodi nobuzíle, buzíyore zodi amol gorí nofaríle, sámmottú din din aró borbadi baribó. Jab jaga tab savera, uggúa hotá asé Hindir mazé. Zetún gúmottu seton ó, étunor mazé mani fozor. Eddúror mazé zodi añára seton ói zaigói, eddúror mazé zodi uggúa nation build zodi goittó sai, nation building zodi goittó sai, eddúror mazé goríleyó muúntu zaiyóre ki aibó, yían hamot aibó. Ar noóile ene andazor uore koum, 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 musujja husujja leká iín honó hamot noóibo iín. Bout zonottún aññí hoóidde iín duk laibó. Lekin iínor future bright no. Hámica kiyá like a dark future. Mogottú cíko, Mog keéngorí strong óiye de yían ítarattú cíko, ducmonottú cíka foré. Ducmon zodi doro óile íba doro keéngorí óiye de yían cíki baade tuñí nize yó doro. Ar noóile ducmonor loi mukabela gorí tuñí norom tái zaiba goi, íba dorottú doro uwá tái zaiba goi. Tuáñre mani hótom goitté goitté ar din zane yó hótom gorí dibou. Foóila elakattú marum goijjé, abbar górottu marum goijjé, ar abbar bazarottú marum goijjé, yar baade ar din zane furai di felaibou. Yá beggín furar, zane yó furar, male yó furar, elaka yó furar, decóitte yó furar, beggín furar de no né, baki ki asé? Aijjó zodi añára zodi seton noóile, yían nizor kualor mazé nizor kuruil maijjé fán. Aijjó zodi añára zodi ene óiya noóiya maincór zodi lidar ókkolor hotá loile zodi duñriyóre, ítar fise hodún, ítar fise hodún, ítar fise hodún, nize nize úñciyar ó, nize nize, nize úñciyar ó, nize buzó, nize cíko, nize úñciyar ó, nize komiuniti bano, nize sóiyi foñtór mazé zo. Cúde ekkán goríyore mani kamiyabi hásil gorí nofaríba. Tuáñrare use goródde use noóiyo. Nizoré nize use goró, ar zone use gorédde, yíanor mazé use noóiyo. Nizoré nize estemal goró, ar zone tuáñrare estemal gorédde, yíanor mazé estemal noóiyo. Zane furai zaiba goi. Salamu alaikum.